skad ien velikai, munisindin šarat miras. Istariklan porišinkat, valisaku imanuvės. Čapkis ien paškam varmaslis, otirdin muftalečis. Medučiat nilis, vali buržuk, sie ien šeras boštis. И морчилять велися, и вермислен. Диролися, янинька, даші жімка гає знилен.
но пырке жморт лишнувся с я колис. Выравны ен кириш, зонка эскатмунис. Медвор мыслит черемуна, метывща чожи котыртны, далок тайга анвытны, и не вещен сие пичкытны. Вормы сквать кока крепут, быдмир резан ветлета, а щур резашон да искуила, и свет ащи сушкета. Колом царство выла, шарищ мир выла, да вылищ енлан мир выла. Thank you.
дыр добыча шыравычі шіжім зонкат, будмірат, океанат, ян живай ланкіріш, і валіш картавай керасвылым вармас сасьяватіз, і не в'яшен лыіш, шон дімув тавашатіз, каджіт кутіз друг будас мірозданні, царство кулам лыш, да паріш дух лыш лыман тыртіз, отір свет і ян лыш мір юн кынтіз.